bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwthang wng sithwng chini bubagrani mwkhwng. Hao ta kwlai sithwng chini bubagrani imang. Tini mwthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thang thang. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swraimung nang thang. Chini bubagrani mwkhwng. Today we gather here for the awareness of our Delhi Chalo Abhiyan. The 47 Ambassa YTF has organized a bike rally. Now we are going to move. Firstly, we will go Upanagar and then 4.5 Mile and then Kulai Hadukolok and Kulai Gandachara, then Simbukchak, Kochusora. So I appeal every section of the people to support and join hand with the YTF of 47 Ambassa constituency. Thank you. Tini bike rally je Delhi Chalo Abhiyan. Delhi Chalo Abhiyan je bubagra samani, obono naharwi no chini tini bike rally. O bike rally je chini je Ambassa joto 47 area tongmani, chini joto area kwlaio. O area chwng berainai, chini bike rally khainai. Je chini o je chini dabi rok jate success wngna bagwi tei success khaina bagwi chwng bubagrano ekebare chwng phan thonwi chwng support khainai. Delhi o bo thanglainai chini youth rok, obo dabi twiwi tei Greater Tipraland ni kokno twiwi chwng asta chini borok je tongnai, chini borok dopha tongnai, borokno chini je demand no twiwi abo borokno bo kisa mane suri thuchini bagwi je chini je Greater Tipraland je sanmani obo jakti jakti man nang thung hinwi ang mane joto chini bukhuk rokno bo suri thu hinwi ang borokno. Rally. আজকে আমরা 47 আমবাসা কনস্টিটিউয়েন্সি ওয়াইটিএফ তরফ থেকে দিল্লি চলো অভিযানের যে প্রচারের জন্য আমরা ওয়াইটিএফ তরফ থেকে আমরা একটা বাইক র‍্যালি সংগঠিত করছি। আমরা প্রত্যেকটা বিসিতে আমরা বাইক র‍্যালির মাধ্যমে আমরা এই প্রচারটা করব যে দিল্লি যাওয়ার ব্যাপারটা নিয়ে, যে আমাদের যে core demand greater তিপ্রাল্যান্ডের, তো সেই ডিমান্ডকে নিয়ে আমরা দিল্লি রওনা দেব আগামী কয়েক সপ্তাহের মধ্যেই। সেই প্রোগ্রামটাকে সাকসেস করার জন্য আমরা প্রত্যেকটা বিসিতে আজকে বাইক র‍্যালির মাধ্যমে প্রত্যেক জনগণকে এই বার্তা দিতে চাইছি যে আমরা গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ডের জন্য লড়ছি, লড়বো আনটিল ডেথ।